米多伦多罗米阿米阿，祈祷每一天。你巴弗利安诺高瓦斯果波隆诺马阿马安，所有一切都是主所赐的。萨利嘎嘎马波隆平安。马拉兹在吉达阿米拉亚布多苏阿的诺高瓦斯，姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。以哈盖萨嘎兹在阿兹方萨嘎奇瓦阿杜谢尔苏阿萨。Mangalay kamu kaslupa ko kinaira. Nikaw rira sa ikahakwa ko kinaira na mo. Nawiro haanan ako kulimaksaw. Nahani malasawar ko bitaongan ako. Nikaw rira kamu sa misa kimukimur kamu patireng to luma na mo. Saan? 你们期望丰收，结果是欠收。我为什么这样做呢？因为我的圣殿荒废，而你们却都忙着建造自己的房屋。哈该书第1章第9节。萨利嘎嘎奥，anu awa ai ko kansya no falujwa ita, amidimla to pulong no sakaorib ita to rumiami i, mamalataang ko falujwa ita, caay to piharateng to mikumi no kawas. Itia to mangalev ko nika anuf no falujwa ita, caay to karahker. 如果我们没有常怀感恩的心，珍惜日常所需的一切，我们会变得骄傲，而不再纪念上主的恩典。届时，我们只会更加贪婪，而变得不知足。米多伦吉达，我们同心祷告。达邦奥，乌尼巴弗利安伊索go bolong no maamaan. Saka yo malayap to ako kunini caay to ka cangoot ko urib mangarer sapuneren ako kufalujo mi aray to nika talamaan no mikumi ato ulah iso. 主啊，所有一切都是你所赐予的。当我领受了这些，生活不再缺乏的时候，我当要更加谦卑，感谢你丰盛的恩典与慈爱。Pakai ni i talamaan nay angangan nutapang ci Yes Kristo mitolon. Amen. Nanay mapalamer no kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。